Dameni debatana sumurung siang saluhum naroha. Matotong maramu di ade-ade ko pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Ata di debata di parsaurata di bagasan tikion di paratangiangan. Dedek do sian sada Korintus sia ayat 10 sahatu 20 sada Korintus sia ayat 10 sahuni ayat 20 didok sungonom ay molo uhatahon barita nauli dak nasuruh ngakui utak kuhiat doi marajea doa au sohu baritahon ni ay molo hulai sia lawan rohaku marupa maau alai nang sian nasotar jua tongdo dia peho tuau tohonani asa aha do upakku odo di nama maritahon barita dauli au sohu rugi hamuk asa unang pangasahon buasokku di barita dauli ayati pemalua au sian saluhuk nai upatu toru do diriku tutorun di saluhuk na asa tumorok nasi dahutogiho naga besong Yahudi doau dia ka Yahudi anggia utugio naka Yahudi dia kana ginonggoman ni patiki ga besong na ginonggoman ni patikiau na sotutu ginonggoman ni patikiau anggiat utugihon akana ginonggoman ni patiki asa utugihon akana somarpatik ga besong na somarpatik kau dia ka na somarpatiki alai dada nasa merpati kau dijulu di debata tung ginonggoman di pati ni Kristus idua yak kanagale gabe songon nagale dua asa hutogihon akka nagale upahobar do diri kutu sasde anggiat rupa dua nang budeba alai saluhun nai hula ala barita nauli anggiat doho partohak disi anggiat doho tau partohak disi itu saatna oras kadamang denang dan holongan di bagasan Kristus Yesus hang dina pinaribot molo dihatain marapamusadean tayo ada perahatan di debata di poda tulu ayat 5 1 ayat 7 di do marhaposa tu Jehovah mahosi yan nasaroham jala unang marapamusadea kotu pikiran musadiri sa ibana matadda di nasa dalammu asa ibana patigor akka dalammu unang tung nabi suko di perbagaroham abiarima Jehovah jala paholang dirim sian hajahat ahado maksudna molo didok unang marapangusadean apalagi dihubungkan unang ko marapangusadean tugogo doho pikiranmu sendiri itu otomatis lo pikirata bahwa saluhuna unok nigulu ni jolmai holan tu debatado asahatan debatado nabui pangadua-dua debatado pangalapatua debatado gogo dohot aluota artinya sudah ngolu tahun iku maruno tu Yesus manada jala porosea tu ibana na mangamudihon na paluah mulutta saluhukna alani asarapi tambang muhal turpukon taringot tu si paingot na madok marjea ma'au au so ubarita honi diuduti muse ay molo hulai siyan lomoniro aku na marupa doau alai nang sian nasotar jua tongdo dia peho tuau to onani molo tahu duko si paingotong tu padohan unang marpangusadea ko tu pikiranmu sendiri manang istilah kata-kata bahasa Indonesia janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri unang tung nabi suko di perbagaroham konotasi secara fisik boidohonon miring sabariba condong manang bergerak tu sada sisi dan seimbang
boy gabe merbalik. Wado molo rohatta disiamur rohatta alai pikiratta disiak birang. Bohado pamatakta di tonga-tonga alai rohatta mengarati tu siak birang. Mo secara rohani marapang sadea kita tu dirita sadiri berarti na otomatis doi madao sia debata, madao sia sipaduai dan tigor. Dimakan asal tigor. Dan seimbang jaladah fokus rohatta tu sipaduai dan fokus rohatta. Ibaratnya di tonga-tonga nih pertanyaan kita nuai mabigi hata di debata ala yang go pikiran rohatta manang tudia mai margalani bodora sukunotta manang tapareso dirita na boydo pehita seimbang manang na fokus manang condong kola tu debata kola tutuani na parjolo idautta boydo hita manadda tuhani jala tahaporsiai ibana doho tujuan asa matoras nian kita di hatana dungi hatani tuhani na pabotoho tu kita saluhut na akan adenggan na tama doho na sotama ulah onokta sipata Allah do dipiakot tu kita dua pilihan na sama-sama denggan jalalas disima di pabotoho tu di porbadia tu kita memilih yang terbaik sian na denggani na dumenggan sian na denggan asa ikum marmangat kita ala memang adong tu dampak na berbeda molo sojamot kita laho mamakke akka na dumenggan misalnya di suasana pandemi Covid-19 di patupa keluarga ma paratangianga keluarga di Jabuna Roma kana konna rabna sida doho aka paupuna patupaun ibadah keluargai alai itu Roma pahupuni na tuai hudul dia binganna lachia rohana na tuai mangabing opung paupunai jala paupunai pe antusias itu tuh macailas rohana longa mabigi hata barita dauli naruar sian pamangan yopunai alai dukira hirasipul acarai borngin lam maradalan magira ikumurum namatiki alai setong marpeburi saya marceritai pahupunai topunai uhud ditangkap buhin yopunai labok saya didok opung tolong bacakan lagi tulisan sucinya berita firman Tuhan yang tadi lebih banyak lagi opung biar aku lebih mengetahui tentang banyak tulisan sucinya HP isi tor di BG bapana HP bapana om naburu peduli tu gelengna tu anak konna alai tong konsisten di sehaton anak konon ya anggo didok rohana nian itu didok ibadah dok tu bapanai opung tidak danagi unang sudah ulo ipung asai termudum ibadah anak-anak molo saya ceritakan tentang mudum bimana anggo didok rohania denggado lam gudang ajaran pahoku tarimo tu bari tanauli didok rohanian lam gudang ma akka pangajario di bana asalam tang pikiranna lam ringga selam malo martangiang ala bari tanauli do marmahani to ditta molo ado maka molo di ngolu molo ditangiho jala di jaha bari tanauli ulubang mapikiranna anggi lam prosea tu debata lam fokus manguluna tutuhani aita boto do diakkan agir-gir manigati bari tandahuliro kita ba marutum do akan naringgasi manigati bari tandahulina set debata Porsea do hita tu debata jala tahap prosea ibana di bagasan muluton marhite tangiang ni natoras
laho paborhatto nakayanakon laho mangaratto manang laho marsikola sai itor dihabogari naturasne jol martangia kita saborhada martangiang do naturasne ngot ditangiakon nakayanakon laho mangaratto riko ditangiakon hagipason di dalan di bus sahat tu inganan sehat dapotan akan sinakapan di roha Maratangiang jala maratangiang do naturasnai nang dak dana kipe ngot maratangiang do harapan dapat akalas niroha malua sianang kamara siatang yang itu cupang dihita dame do laos las niroha laos dame ido mangaleu tuhita habaranion asa tok kita porosea tutuhani unang marapangusan dia tu diri sendiri. Fokus mahita tujuan ni ngolutta marhiti nama kaposi Tuhani. Hati hata pajono dirita tu di batana dohot hasamalat tamar tangian di si malam tatadda ise dosi paluai namar mahani ngolutta. Terserah apa motivasi ta. Alai boy do ubalga keinginata sian keinginan Tuhani. Boy. Odona jojok sifat salam asalam tahap rosyai ibadah sasitongna alai gebeta paradopo do tu dirita keinginan tanah balga sian lomoni rohani debata dohok bari tanauli boy hita dapota jaminan dapota pasu-pasu dapotan haluaun sian debata ipe molo-olo hita mangido ibadah ikut di bagasan aporsyai Dungi marhite na manadda debata marhite barita nauli natabege natajaha margogo mahita lahu mangadupi akahamaolon naromat dosa muluta akagalumbang nama dosa muluta bahkan akan mengancam mulur songon tulisan di sahalaina namar sahid cancer didok di tanggal 20 Oktober 2015 si Anya saya mendapati marahite hasil pemeriksaan dokter diponis sahid dia kanker stadium 4 lanjut jala kanker rupani nunga memiliki tingkat kesintasan 10%. Kesempatan marhamalumon nga macay molde. Alay huboto, dukuboto para sa ito ni namasa di pamatakku. Takas dosa darao, ikol lambagas nama pergumula di bagasan mulukku. Saya wala tusina mapikiranku dan boy biau markosa. Alai mulai tema bertekad doa jala berjuang keras lahu mangalo kangkeri dada holan patuduhon asaboya monang sian sahidi jala marhamalu bukan untuk diri saya alai no balaga jala no penting mangalo kangkeri asa dia tusi pihak keluarga ale-ale doa kadongan umadiang bahwasana marhite tangiang natulibata boydo malum jala undubang ay sudena sahiti tergantung tu ketenangan pikiran anggo awal-awal nadak prosea hita alania cikna si taunoni anggo awal-awal nadak prosea hita boy kanker malum dong di bulan Desember naik mancono manatal totu godang mapikiran sipata pinikiran madongan ngamardalani lau mula nama tobona pasugi laho mangalangi nama nasida olo do guncang pikiran lambagas masahid ujungna adong ma anjuran madok asa kemoterapi alai na paling familiar di bagasak pikiraku efek ni kemoterapi ima nanidokna racun manang
laho mengabadi perkembangan di virusi. Doa ke efek ni, efek samping dia kau batu-bati penyembuh kanker ni. Nasoboto rupani kemungkinan bagi sasahalak boido lampara sahiti alai nang pelampara boido mengulu kesempatan. Di sada sisi Udok rupani sian perbidegean, sian pangatusion, sian heana tapahami bahwasana kemoterapi ima sada pelanggaran HAM. Ujungna hudok mah tua mata di jabunami di Taibana bahwa tak tolampui menyerah mau, mundur mau. Saya tidak mau kembali ke rumah sakit. Molotung do ikut pahatopun mate. Ala di bagasan bisuk ibana na berhikmat ibana tolema kolong ni rohani amat tahun na begitu sabar mabigi jala dialusi atau molo semudi degamai atau talului mah isema nabui mangurupi kita laho melayani taring untuk parsahitung monate talului make songgok rohana nalah melayani persaitan nau talului madala talului masasahala kita ibana songgok yang mana sumu. Apakah dia melewatkan sebuah fakta bahwa istrinya menderita kanker dan tidak dapat menahan lagi serangan mual manang satu lagi momen dari rasa sakit yang sangat-sangat menyiksa. Ami melanjutkan untuk menjelaskan gejala-gejala saya secara bertahap tabba hari tabba partikian lam kosado sahidi sahatuna sona somal udalani adok sada kebiasaan kalau sifata sadari 2 hari ulabok di bagasa sabulani ujungnya saraf otakku boy berfungsi sebagai manusia yang hidup dan bernapas. Saya dong boy. Pada hari-hari itulah ketika keluarga akan menemukan cara-cara untuk melayani. Semudia do melayani halana di bagasa parsa itu nama cai bagas. Di sada tiki keluarga didului jala dapok mah aka perangkat-perangkat manang alat-alat penghibur kemoterapi kepada pasien-pasien. Perangkat on didok aka barang-barang na menceriakan nabui mempelas roha na membantu nasida mengurangi gejala-gejala di sahidi. Ujungnya ditiki modom dinatai boy may pikir ibana cara-cara lahu menceritakan hari-hari na berbeda sian perasaan ibana na citi sebelumnya. Salah satu cara na balaga ima marhite na mabayan catatan kecil manang SMS manang na WA manang na mara Facebook. Asadong madorong ibana samalung saotik sahinay gabe semangat ibana jala lambok kolongna tari untuk pamatangna dong jupang borengin ketika rasa sakitnya semakin hebat nampe adong sahiti bodi ibana tong modong ibana di bagasan di Paratina dohot iPad nai dilului boy di dalam di mana tata cara na perlu sifatu duhonon na tuhumaliang na sekaligus mewakili leluhurna naung parjolo kamarujubul itu sih nama pikiran di mana antara hidup dan mati sadi hari nama tos osak alaya dong sada keajaiban lamoro do
hiti jala efek ni tumor kanker ipe lam menyusut ujungna perlahan-lahan boy ibadah bertahan bangun. Omma nalidokna pelayan kasih molo pedang disadari alayang go inatai bersaksi do menyelamatkan hidup saya adalah menenangkan pikiran, fokus pikiran kepada Tuhan yang menyelamatkan. Di mana saya akhirnya menemukan kekuatan untuk terus maju dan semangat di dalam kebahagiaan yang saya temukan setiap hari dalam berusaha meringankan penderitaan. Di perjalanan di Gulon, saya menantikan proyek-proyek pelayanan nami dengan penuh sukacita. Nang pe ikonadong antisipasi nebalut. Alai saat perlu disadari tampak mungkin maralo doi sian nama saya daftar calon rohani rohani. Tetapi andai kita akan berpikir bahwa seseorang botak sekalipun teracuni alami kemoterapi, alai boydo berjuang demi hidupnya, dibenarkan dalam memikirkan bahwa sekarang adalah waktunya untuk peduli terhadap diri sendiri. Jadi dak seloasa colmai marsak molotuk pebagas angka per kilo. Tetapi ketika saya memikirkan tentang diri saya sendiri, situasi saya, penderitaan rasa sakit saya, bagola Dr. Protidion, ya, sangat menyedihkan dan menyakitkan. Tetapi ketika fokus saya beralih kepada orang lain, melihat orang-orang yang penuh di rumah sakit, melihat orang-orang yang lebih parah penyakitnya dari saya, melihat orang-orang yang lebih susah hidupnya dari saya, sianima pemikiranku rupana dakola daw kapenau maci di video. Adong dope hati urang, adong dope semangat, adong dope pakirimon, adong dope hagogon, adong dope habaranion, adong dope lasliroha. Uboto do takas mungkin okma huwaso na mendukung, na pargugoy, na pamalupon dan memungkinkan adong dope pardamaian nasihat debata marhite Yesus Kristus. Proseyado inatai itu debata sewaktu-waktu dia mengenal Yesus. Hatiha ibana bersandar jala sautik pe pengertianna tu dina sendiri. Herana mago maibana siap protibion alai tiki menolak ibana marapangsa dia tu dirina sendiri. Porsia ibana Yesus na pamalupon kurang do pihak kacaran asing. Jala balga do PHP setahunnya kehalakan siap setahun. Omma caraku melayani diri sendiri untuk menahan rasa sakit, menahan kesengsaraan. Jala patuduo tutorop jolma bahwasana boydo marhamalumu kape akah namar sahid naluja jalan namayu molo fokus sita mula tu debata tenangkan pikiran unang marapang sadea tu diri sendiri. Ido banadidok bila mana kamu berada dalam pelayanan bagi sesama manusia, kamu semata-mata ada pelayanan bagi Allah. Artinya, coba bandingkan pelayanan Yesus yang berkorban sampai mati. Dan coba bandingkan hidupmu dengan orang yang begitu banyak sakit di rumah sakit, berduyun-duyun. Coba bandingkan penyakitmu dengan apa yang dirasakan orang lain yang paling pahit. Di jode batado hita marhite Yesus Kristus lahu manaluho protibion ala marhite ibana do adong paradamaian nasotal batas. Urang do alasan dihita lahu persea manada ibana manada Yesusi semakin tangka persiota di mana dia tu ibana. Bahwasana akka basa-basa asin roa na di baga-bagao debata daktaran sami nang pegurang akka galupang taadopi lamrongom
Nampe udan haba-haba ro laho manopas sita. Alai kontaboto do barita nauli do holom nasian amai. Ima marhite si palua na mangalehon semangat kita, na mangalehon penghiburan, na mapargogoi kita, asa mardala kita gomos bersemangat manoktong tu debata. Molotuk pesuadong na dia portibion na lahu mangurupi kita. Molotuk seolah-olah portibion sa nang mangarongom manaluh kita. Ala yang boleh bata peduli do kita. Na manguruti muse akadoman na sa prosiaw di bagasan wanita Yesus Kristus. Molo sapala nang tapasahat dirita. Molo sapala nang tapeleho dirita. Taula siulau unang mah di paralang-langan. Unang mah di paralang-langan. Ikon udutat tadwe jala ikon sipul. Unang maadong na merasa tanggung. Unang maha porosyaw tayo songon naman yung bulu. Songon naman yung bulu suhap. Manang na maniyok piso. Ikon lobis yan ino pakirimonta jalan marparabuen na denggan. Siyan nataulay aladong semangat, aladong las niroha di kita. Para buena dada hola tu dirita. Alai kota kasdoi patar tariga hilalaon nya kadongan do umaliang aka na porsea lam torok aka na manadda debata. Sian nasaroha do gogotta tarapatu pahita do patulus ulau nadenggan apalagi lau pamanuk po pamatakta. Molo adong dihita pamikirion fokus tu debata. Itu bandai dok di si Paulus di Filipi ayat 10 dulu. Tarapatu pak saluhu nado tarapatu pak au marhite hite ibana nama pargogoi onau ikon marupa do akan nama begi hatani debata jala ikon marasa jala ikon takas do hilalaon ya kana porsea ise nama begi hatani debata jala dudao mukia barita nauli ima barita tariwo tu pak kokopion do kolom dirohan di debata tu portibion. Barita nauli dada barita holan namasa sabing hola dibigi dungi taboto tasipat di rohatta tapahusap-usap alai barita nauli mungkin jadi do atau lupa jala barita nauli mungkin jadi do maul manang namura boy selesai siang hadirion di colma molo sopokus rohana jaladak prosea di batado alon. Alai barita nauli ima barita holong ni debatatu aka anak ni jolmai tu akana tinopana jala barita haluau nabi ni Yesus. Tuhan Yesus anak di debata nama kailala tarimot tu keadaan pergumulan di ganuk lakka di gulu ni jolmai. Di hilala apostol Paulus do hola tu debatado hita marhagogon jala hola sian debatado dapat kita haduau. Jadi molodung sahat barita nauli tu hita lam ringgas maita tol lahau mabain ulauta na semakin positif magula mahita lau pajonok kodiri mabuan torok jolma jonok tu debata. Asa molodung niam barita nauli kol gabelas doro hatta akan ubigisa. Hidupan dari apostol Paulus laho majamitai agar wasido kita laho patuluson bahwasana ikon lam torang di bagasar rohanya ka na porsiai debata naolo mameleho dirina. Coba bayangkan sian hasangapon na rohibana berkorban mameleho diri asa madua itu mameleho diri gabe patik ibana asa gabe malua jolme siap patik mameleho diri tu portibion ibana asa malua ibana sian pulau na di portibion las itu na terjadi
di tengah-tengah ni mulutta mabuan lastiroha, mabuan keseimbangan, mabuan hamalumut di kita. Ya dungi tarjou do hita gabi parbarita nauli dakolan lapatan na asama meleho diri berkorban mensyukuri na adongi saoti asama dua dongata. Sudah do hita tarjou marbarita nauli nangpe marasing-asing pajuak. Jadi unang merasa terrugi gabi ganggu rohatta molo gabi parbarita nauli. Di parhatopo apostol Paulus do pajawona na satu ibana sadahal nama cayarga marsitutu do ibana lahu mamulahon akaulau pajawan naik gawe parbarita nauli ibana anggiak lam torok halak nataruli pasu-pasu. Olah di apostol Paulus utak kuliat cuy marutang do jolmai molo solo berkorban lahu pararaton haluaun di donganna. Barita nauli ima barita haluan nabi nuan ni Tuhan Yesus tu portidion. Jadi ada sampai mulai do ibadah marajea au so ku barita ni. Celakalah aku ketika aku tidak memberitakan. Di hilal ibadah lu hagu gondi di batana madongani ibadah di pamarita hononna di barita nauli. Konsekuensi ketika orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak mengaktifkan dirinya bergerak untuk memberitakan patuduhon akka audioni marjea deui. Unadong nagare margicang ni roha alai rekod do hasere pun patutoro roha. Dan dia tu apostol Paulus to honan naigabe habenge to manang nahabong ato ni. Ala diraju ibana doi sileho-leho di debatan. Ay molo hulay siya lomo ni rohaku marupa maaw. Alay nang siyan na sotar jua tongdo dia peho tuaw to monani. Lapatan na debatado na mamili ibana gabe parbarita nauli. Jangan pernah ada orang yang merasa bangga ketika bangga bisa, yang merasa sombong gabe bonga gabe songonna di pangasahon ibana. Tohonanna hajagoonna hamalonna marbarita nauli. Persoalan sudah terjadi Apolos. Terjadi kasih foto surat kelompok-kelompok. Lapatanna molope ditodo hita gabe marbarita on akan adingkam marbarita nauli. Di bagasan haserekon di roha. Jale kotak kasta boto debataro na mamiliti tadak kita na mamili debata. Itu suatu marong jol mana merasa bah ngabuyau meleho diri ke debata bukan. Melayani itu bukan pilihan kita. Melayani itu bukan pilihan kita. Ingat kamu. Ngolu ni halak nama ngolu di bagasa barita nauli ikot tong do serep rohana dan adong di ibana gicam di roa dan mangasang ibana dan di pateng-tengah dirina par barita nauli dua alamalo ibana makatahon alamalo ibana manguhal dangi par barita nauli hala ikon namar barita nauli di ibana ikon sian tarida ibadah sian para buwe na ni ulahon nai para buwe ni ulahon holong ni rohana tudonganna dumobi para buwe ni ulahon holong ni rohana tu debata itu dungi musaya di paingot asasaur hita tu sude dongan asasaur hita tu saluhut umaliak hajong-jongata sama parbarita nauli iko boydo saur manang di jalo akadonga sude na humaliak ta manang na dia pay na bogos na mora na mekmek na magurang na mekkel na tumatangis do akanasinay ikoboy doi ibana dia tarajalo ikon boy di ibana sao jolo ni halak atik pemarasing-asing akajolmana na ta adobi unang atong ala na mora nate tergugur mas waratta ala na pogosan ba sahali-sahali may talaw tusik ala na tangisan ba
otikma, taleon, atar taelek. Tidak. Babetode narikot di kita salu mah akan mangulu di Portigon gabe dong atak. Jala apa sampai tadi sih. Tengok do berapa itu di nabi nani sinomen senate. Anggo nabi nasi ajaran na ido. Ilmu nabi nuan nasian Eropa itu dibuat di bana bahasa lesai do songonaka parsetting na parjolusia di bana. Alai ala di bana do warna gabe parsetting ala Batak apostol Batak bagabe luar biasa be bana tolong marbari tenang. Itu bana pola dia 20 takas idok nagabe somut Jahudi duau di halak Jahudi. Anggiat untuk dion halak Jahudi diaka nagino komandipatiki. Diaka nagale gabe somon nagale duau asa untuk dion akan nagale upah hobardo diri kutu sasbi. Anggiat upah dua nanggo deba. Alai dada gabe magu hajong-jonganna somon naposo di debata. Dan gabe ramu ni bana, dan gabe pardosa ibana, gadang gabe para jahat ibana mau mardong atau perjahat. Dan gabe tarela ibana mangula akan asodenggan. Ikon hok do ibana na gabe naposo ni debata. Ikon hok do ibana gabe naposo debata. Molo unang na rupani sa unay dokon molo. Masuk iba tu orang ni harimau, ikon masuk gabe harimau ibat bahaya. Darang mago hajong atas sama naposo ni debata. Barita nauli na gabe hagugot tadi ngulun. Dungata jalo barita nauli laus ima hagogo dihita. Barita nauli ima hata ni debata na tersurat di buku Nabadia. Saluhut nai ala ni barita nauli do. Anggiat dohot kita partohap saluhut na disi. Lapatan na dada holam mamaritahon. Sabing apostol Paulus. Alai dok balega tutu ikodoh do ibataruli. Di sada Korintusia 27 di dok pupuk puhi do dagiku jala hupatuduk asa unang akan asingi hujamitai hapeau sadiri gabe bolong. Di pargogoi de batado akan aposona lao mamaritahon barita dauli tulia portibion. Nampe gudang aku galubang gudang kahamolon. Perdalanan di nguluo debatado patau hok kita laho pararaton berita akan dauli sigalo pari molotuk pegudang kahamolo alanang pegudang hamolo ni tongdo sai di pargogoi debata hita madalani padalanan di mulutta madalani balaga di ulau tenaga betang jawab ta idonan ya tidak kon di parpesalmen hata midok sulu-sulu di patu jala hati uro di dalam di pasal 110 ayat 105 mangolu di bagasan barita nauli ido hagogota alani margogo mahita hinorhon di barita nauli ayadong do hagogo nasiat debata diajari Tuhan Yesus dua kasih siapna asa majalo hagogo nasiat debata maragite tangiang na diajarahon di Tuhan Yesus semona di Matius 6 ayat sia 110 sianima hita prosea, jala sianima hita patutorok diri, sianima hita mangulahon marbarita dauli, akan adenggan nata jaloi, leono di debata ma itu kita, jala ganuk na humaliak kita, tarapasupas.